Black ice cream po tayo. Ayan, may black ice cream. Black charcoal. Yay! Si Kuya. Ayan, sa Ruas Boulevard lang to. Ayan, black ice cream. Tomia po. Ay, dito. Katong pusit, Ah, ma'am. dito, pakibot. Ayan. Iba na yung apelido ko, Tomia na. Imbis Tomia, mano. Ayan, black black. Wow! Total gang. Wow! Kainin. Kain sa ko ha. Ayan. Double yan. Wala yung minita. Dingil. Pusit? Mama, saan yung chocolate yun eh? Lami, oy. Lami, black, di ba? Black ice cream. Disyo? Daka na yuta dyan, ice cream. Uy, ice no, black wa. Uy, sinano. Yummy. Uishi. Mama! Disyo? Lami kayo. Vanilla. Vanilla dyan ay. Lato. Mama, sorry, tabi mo tayo. Kukulat. Kuka. Order ito ka. Lagi mo kuko isyo. Durian. Kakain pa ako ng durian. Dali, kaya mahuman na. Sa halagang, magkano kuya? 30 pesos lang. May black charcoal ice cream ka na. Oh, lame kayo. Dali kuya. Dali kaya 52. 53. Ayan.